Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè, wa nakhussu bi dzikri salèrana sè molja Pamandhâ Kiai Haji Raden Muhammad Giyad Ramzi Al-Barkisai selaku pimpinan Majelis Dzikrul Ghafilin se-Madhurâ. Mara mandhâr beliau beserta majelis keluarga besar èpon tetep èparèngè kasehatan zahir batin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè lanjhâng omor, èpaghâmpang sagala urusanna, tor jhughân mara mandhâr èparèngè kasabbhârân untuk bisa membimbing dhân kaulâ panjhennengngan lebbi semma' dâ' ka Allah, lebbi kennal dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi jhughân keluarga besar Masjid Yabqa, oke. Yafqah. Yibqah. Nah, oke. Yibqah, mon Arab nèka sobung P nèka. Mon ta' Yibqah, Yafqah, P nèka mon la' Yabqa nèka. Nah, Yabqa Yayasan Persatuan Persaudaraan Qori dan Qoriah. Mara mandhâr èdu'aaghi sareng dhân kaulâ panjhennengngan, mara mandhâr yayasan ka'dinto terus eksis ila yaumil qiyamah, semakin berkembang dan maju. Amin ya rabbal alamin. Serta kontingen yang akan dikirimkan bisa membanggakan nama Pamekasan, Madura, Jawa Timur, dan bisa juara di sana. Amin ya rabbal. Saterros jhughân abdhina molja'aghi sadhâjâ para hadirin, para hadirat, jamaah Dzikrul Ghafilin saat samangkèn, mara mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan jhughân tetep èparèngè kasehatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè kaghâmpangan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sagala urusan èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na' poto dhân kaulâ panjhennengngan èpadhâddhi na' poto sè soleh solehah. Amin ya rabbal. Alhamdulillah, saè sadhâjâ. Binè'an Asyura èmellè'aghi emmas, ghi. Hah? Adhu, mesin. Emmas napa? Alhamdulillah, saat samangkèn dhân kaulâ panjhennengngan bisa alanjut polè dalam keadaan sehat, dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam, dâpa' è tempat ka'dinto melanjutkan estafet keistiqomahan dhân kaulâ panjhennengngan dalam pamaosan wirid Dzikrul Ghafilin, mara mandhâr sè èbâca sareng dhân kaulâ panjhennengngan dâri awal sampè' samangkèn ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân barokana wirid ka'dinto, napa sè èpènta sareng dhân kaulâ panjhennengngan èparèngè tekka hajat. Amin ya rabbal. Manossa ka'dinto è dâlem menghadapi kaodi'an sè sementara nèka, untuk menuju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, meniti jalan è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kodhu andi' tegghu'ân. Sebelum melangkah lebih jauh, dhân kaulâ panjhennengngan nèka kodhu memperkuat pondasina. Mon masjid ka'dinto pondasina kowat, insyaallah ka attas, kèng mon ternyata pondasina lemah, maka insyaallah ka attassa nèka robbhu. Sanèka jhughân dhân kaulâ panjhennengngan, ibadah bân arè kèng pondasina lemah, maka ghâmpang robbhu. Napa pondasi ka'dinto? Pondasi ibadana dhân kaulâ panjhennengngan dâ' ka Allah èngghi ka'dinto atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertaubat. Napa dhâbuna Al-Imam Syekh Abu Bakar Balfaqih? È dâlem suatu pelajaran beliau, dhân kaulâ mèreng, taubat itu bagaikan pondasi ketika kita ingin membangun sebuah bangunan. "Idza shalabal asas, shalabat ma fauqahu." Mon pondasina kowat, maka ka attas noro' kowat. Mon pondasina lemah, ka attas lemah. Sanèka jhughân, mon ibadana dhân kaulâ panjhennengngan amo'-komo' sampè' amo'-komo' adzikèran, kèng pondasina lemah, imanna ghun sampè' kalimat Al-Fatihah. La sarè abâli ka compo'na bâng-sèbâng, ama'siyat polè. Karna napa? Karna pondasina, kèng mon pondasina panjhennengngan kowat, sampè' bilâ saos, insyaallah tettep bisa istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Anapa dzikrul ghafir èmolaè kalabân istighfar? Fatihah, Fatihah, pas istighfar, pas sholawat, pas tahlil. Anapa ma' èmolaè kalabân istighfar? Karena untuk membentuk pondasi. Kalabân atobhât dâ' ka Allah, kalabân makowat pondasina ibadana dhân kaulâ panjhennengngan è dâlem wirid ka'dinto, maka insyaallah selanjutnya akan lebih mudah untuk kita kerjakan. Amin ya rabbal, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Sè bun kassa, bun kamma nyamana? Dâjâ, yâ? Oh, lao'. Oh, kassa dâjâ. Bâdâ orèng sè bun lao' kassa? Full, ghi. Sè bun lao'. Ma' ghi' mongghu sampè' mangkèn nèka dâjâ lao' nèka. È dâlem sebuah keterangan, Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mautu haqqun." Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Fa idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wa la yasta'khirun." Matè nèka nyata. Mon la dâpa' ajhâlla, maka ta' bisa èpamaju, ta' bisa èpamundur. Nèka mon la dâpa' ajhâlla. Kèng ra, mon Sya'banan kassa, pas Asyura ri'-bâri'ân nèka, dhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah, du'a dâ' ka Allah mara mandhâr lanjhâng omor. Kèng è dâlem Al-Qur'an ma' bâdâ kalimat omor nèka mon la dâpa' ajhâlla ta' bisa èpamaju, ta' bisa kadhi napa carana? Padahal abâ' nèka, "Ya Allah, mara mandhâr lanjhâng omor, ya Allah. Mara mandhâr lanjhâng omor, ya Allah." Kèng ternyata ajhâlla dhân kaulâ panjhennengngan sudah ditentukan. Jawabanna bâdâ duwâ'. Sè partama, ta'wil dâri ayat ka'dinto, ternyata èngghi omorra dhân kaulâ panjhennengngan èparèngè pandâ' sareng Allah, kèng ghânjhârânna padâna nga' orèng sè lanjhâng omor. Èngka sè partama, misal, Ajay, Mas Ajay nèka ètakdir sareng Allah, ècatet sareng Allah, matèna omor 35, misalla. Wah, amin. Oh, iya. Astagfirullah. Banyak yang dendam ka Ajay ini. Mara mandhâr lanjhâng omor Mas Ajay nèka. Lanjhâng omor, andi' binè sè raddhin, na' poto sè bânnya', soghi. Amin, ya rabbal. Amin. Mon padâ omor, jhâ'. Nèka ghun conto, conto. Sampè' omorra 35. Kèng ternyata karna adu'a lanjhâng omor, Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' dâ' ka Ajay berbagai macam pintu taufik untuk Ajay nèka bisa ngalakonè amal-amal soleh sè ka'dimma mon ètèmbhâng ghânjhârânna Ajay saorèng sè omorra sampè' 60 misalla padâ. Nèka ta'wilan sè partama. Bâdâ orèng sè omorra lanjhâng sampè' 80 misalla. Omorra sampè' 80. Kèng amalla kosong. Lemmes. Parcoma lanjhâng. Mon apa, ghi? Mon kosongan. Lebih baik pandâ' kèng èssè daripada lanjhâng kèng, bâ, dâremma nèka. Lanjhâng pandâ' dâpa' ka kemma ponèka. Pokokna sè pandâ' èssè nyaman, lanjhâng ta' èssè ta' nyaman. Mama' waduh. Sanèka, duh, dâremma pon ma' salabbut nèka. Pandâ' lempo. La ilaha illallah. Pandâ' omor, kèng èssè, full ibadahna, kabânnya' ibadahna, lebih baik daripada lanjhâng omor, kèng èssèna. Nah, nèka ghimeng kaulâ pon bahasana nèka. Èngghi, sanèka pon. Kèng è dâlem hadis, golongan sè nomer tello', "Khairukum man thala umruhu wa hasuna amaluhu." Mon bâdâ orèng lanjhâng omor, pas omorra barokah, omorra manfaat, amalla bhâghus, nèka sè èkoca' khairukum. Sebaik-baik kalian adalah orang yang panjang umurnya dan baik amalnya. Amin ya rabbal. Nga' kèyaè ghi' buruwân. Puh, cè' nyamanna mon ngajhi. Ghi' bismillahna, sowarana lantang, mandhâr ghi' èparèngè omor lanjhâng, omor sè manfaat, omor sè barokah, bisa apa, mengajarkan, menciptakan generasi-generasi Islami dan Qur'ani. Amin ya rabbal alamin. Lanjhâng omor manfaat. Lanjhâng omor barokah, baik amalnya, nèka termasuk golongan khairukum, sebaik-baik kalian. Mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan èparèngè lanjhâng omor, tor bisa maso' è dâlem hadis ka'dinto. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Nah, kembali dâ' ka atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita taubat dâ' ka Allah, nèka bâdâ bekkassa, bâdâ tandhâna jhâ' abâ' nèka, tobhâdhâ abâ' nèka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara tandhâ ka'dinto, "Man sarrathu hasanatuhu wa asa'athu sayyi'atuhu fahuwa mu'min." Nèka kodhu èkaghâli, kodhu onèng sampèyan, kodhu menjadikan tafakkur. Mon hadis ka'dinto bâdâ è dâlem abâ' nèka, berarti taubatta dhân kaulâ panjhennengngan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? "Man sarrathu hasanatuhu." Sapa-sapa orèng sè bhunga, senneng bisa ngamal angghi amal sè bhâghus, senneng bhunga bisa hadir ka zikrul, senneng bhunga bisa sholat berjamaah, senneng bhunga bisa asadhâka, bisa ngajhi, bisa apasa, senneng bhunga. Wa asa'athu sayyi'atuhu, dan kebalikannya, justru sossa mon abâ' nèka terlanjur amaksiat, sossa ta' asholat berjamaah, sossa sampè' ta' apasa, sossa sampè' ta' angajhi misalla, sossa ta' bisa hadir ka zikrul, ta' bisa ngalanjuttaghi istiqomana, sossa, fahuwa mu'min. Maka orèng ka'dinto bisa maso' dâ' ka dâlem kategori orèng sè beriman dâ' ka Allah. Nèka duwâ' cirina. Man sarrathu hasanatuhu, ngalakonè amal bhâghus, bhunga, "Alhamdulillah, ya Allah, bisa hadir ka zikrul. Alhamdulillah, ya Allah, bisa maos Al-Qur'an." Wa sa'athu sayyi'atuhu, na sossa, mon ngalakonè amal sè jhubâ' pas sossa, "Ya Allah, sapora'aghi, ya Allah, dhân kaulâ ta' sengaja, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah, dhân kaulâ nèka èkala'aghi sètan, ya Allah, sapora'aghi." Sossa ngalakonè amal sè jhubâ', maka orèng ka'dinto termasuk orèng sè beriman. Di antara sè bisa aganggu iman samangkèn nèka, samangkènan nèka, tasawuf zaman modern samangkèn nèka, napa? Asy-syamatatu ala akhihi. Bânnè asy-syamatatu alal a'da. Asy-syamatah ala akhihi. Napa syamatah? Syamatah nèka senneng mon tatangghâna kennèng musibah. Senneng mon bhâlâna kennèng musibah. Senneng mon bâdâ orèng laèn ècapo' musibah. Nèka senneng. Nèka termasuk sifat-sifat sè ta' bhâghus, sè èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa è dâlem hadis? "La tudhhirisy syamatata li akhika fayu'afihillahu wa yabtalika." È dâlem hadis ka'dinto Rasulullah adhâbu, Jangan sampai engkau merasa senang ketika saudaramu tertimpa musibah, fayabtalikallah, fayu'afihillah wa yabtalik. Maka kemudian, ketika engkau merasa senang dengan musibahnya orang lain, Allah akan menimpamu dengan musibah yang sama dan Allah menyembuhkan orang tersebut. Ngartè, ghi? Ngartè? Mon bâdâ tatangghâna ècapo' musibah, panjhennengngan ta' ollè senneng. Harus prihatin, noro' sossa panjhennengngan. Anapa? Mon sampè' abâ' nèka senneng dâ' ka musibana tatangghâna, maka musibah nèka bhâkal ngallè dâ' ka panjhennengngan. Tor musibah nèka bhâkal ondur dâri tatangghâna ghi' buruwân. Conto kènè'èn, kaulâ sedang merasakan nèka. Sè ètimpa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èbâri' ka kaulâ nèka, nèka asyamatah. Mon mènggu adâ' kassa pas dikrulan, kemma. È Teja, enga' sampèyan è Teja? Ah, è Teja nèka. È Teja kassa, rawidan kè' ghighi. Ghi, rawidan kèng sobung orèngnga nèka. Kaulâ carèta pon ka rawidan nèka. Rawidan kassa kè' ghighi. Abit kè' ghighina kassa abit. Mara bâlâ tello arè napa pa' arè sanèka. Dhâddhi mon acaca ta' patè nyambung. Sanèka. Karena kè' ghighi. Pas ngakan ta' èkakan. Bâktona ngakan, ramah-tamah ta' èkakan, èberri' ka kaulâ. Ètanya'aghi, "Arapa, Dan?" "Masih sakit gigi, Bang." Kè' ghighi. Kaulâ mator ka rawidan, "Wuh, sakit gigi terros." Kè' ghighi terros. Ah, kè' kalagghuna. Kaulâ kè' ghighi. Ya Allah, jâr kaulâ. Pas teppa' malem Jum'at, kassa. Malem Kemmis dikrul, malem Jum'at kè' ghighi. Ongghu kè' ghighi. Napa, ghi? Ngèlo. Sampè' ta' asarè sampè' sobbhu, sampè' tarhim, kassa tarhim. Ghi' jâgâ kaulâ. Akhèrra kol 2, kol settongan kassa nyengok YouTube. Cara supaya bisa menyembuhkan gigi tanpa ke dokter, nèka. Muncul video bânnya', èpècèt nèka, èpècèt, èpècèt sakulâ. Soko èpècèt, èpècèt. Nyong minyak zaitun, minyak kapak, minyak napa'an kassa. Mon minyak goreng, jhâu ghâllu ka dâpor. Pokokna kabbhi kalakonè sona. Napa? Kè' ghighi. Gara-gara napa? Senneng dâ' ka musibana rèng. Pas kalakonè nelpon ka rawidan, "Dan, sapora'aghi, Dan." Ya Allah, pas kaulâ sè kè' ghighi. Akhèrra Jum'at bâdâ jadwal khutbah. Ta' saè kaulâ ka masjid nèka karena du kalè kaulâ ta' bisa hadir. Ha, pas kebetulan bâktona kaulâ è masjid sè padâ nèka kè' ghighi. Dâpa' ka kassa ongghu ta' nafso kaulâ. Sè akhutbah nèka ta' onèng, na' mator napa kaulâ ta' onèng, pokokna nyo'on sapora ka tuan rumah, mon misalla bâdâ bahasa sè ta' jelas. Khutbah kaulâ, "Ya ma'asyiral muslimin," sampè' napa? Menahan rasa sakit. Ternyata lakar lerres nèka. Pas kebetulan arè Minggu bâdâ acara, Srèsè sareng Rabobi nèka alumnian. Pas mokka' kitab bâdâ hadis nèka. Pas enga' kaulâ ka rawidan, ya Allah, ternyata lakar ongghu. Fayabtalik, ngallè musibah dâri bhâlâna kakè, dâri tatangghâna kakè, dâ' ka abâ'na dhibi'. Maka, dân kaulâ panjhennengngan dâri pelajaran nèka, nèka ghi' mendhing, nèka ghi' kè' ghighi. Mon misalla tatangghâna ècapo' banjir misalla. Pas abâ' dulâ, hoyo kakè nèng banjir. Pas kalagguna bâdâ banjir polè, mon ta' perrèyan sampèyan. Ghi' mar-mandhâr abâ' nèka èparèngè atè sè bersè, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè atè sè lemmes. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Maka ketika tobat ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' nèka aromasa mon ngalakonè amal bhâghus bhunga, ngalakonè ma'siyat sossa. Sè nomor dua, akan muncul kepedulian dâ' ka tarètan muslimah sè laèn. Akan muncul kepedulian dâ' ka tatangghâna sè muslim. Akan muncul kepedulian. Anapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-mu'minu kal bunyan, yasyuddu ba'duhum ba'dha." Orèng mukmin nèka Sè èkoca' rèng mukmin kal bunyan, seperti bangunan. Orang mukmin itu seperti bangunan. Yasyuddu ba'duhum ba'dha, yang akan saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Contona, masjid nèka ta' kèra bisa jâgâ kecuali bâdâ pasir, ghi. Bâdâ pasir. Bâdâ sè nyamana semen. Bâdâ sè nyamana bata. Bâdâ bata, bâdâ aèng, bâdâ bessè. Bâdâ napa polè? Hah? Blikèr. Bâdâ tokangnga jhughân. Ta' bisa sè nyamana pasir pas ngoca' ka blikèr, "Blikèr, ta' kèra jâgâ mon adâ' engko' rèya, Blikèr." Blikèr mator jhughân ka pasir, "Bâ, mon bânnè engko' ta' kèra jâgâ rèya masjid." Sè nyamana bata ngoca' jhughân, "Mon adâ' engko' ta' kèra jâgâ rèya." Cèpon bata. Bessè noro' bunte' jhughân. "Ta' kèra jâgâ mon adâ' engko' bata, adâ' engko' pasir, adâ' engko' brikèl, mon adâ' engko' bessè, mon adâ' bessè rèya, ta' kèra bâdâ tèyang sè nyamana bângonan nèka." Tokang terakhir mator, "Bâ, kabbhi mon adâ' engko' ta' jâgâ rèya." Tokang terakhir mator sanèka. Kèng tokang ta' bisa majâgâ masjid mon adâ' bahan. Kabbhi yasyuddu ba'duhum ba'dha. Semua saling menguatkan, saling mendukung, saling membangun. Mon manossa bisa maancor masjid ka'dinto, bisa maancor yayasan ka'dinto, ghun modal bhânta. Mon manossa, bhântana afitna ka bârâ', afitna ka tèmor, afitna ka dâjâ, afitna, bisa ancor yayasan nèka. Bisa ancor kamakmuran masjid nèka gara-gara sanèka jhughân bisa makmur, bisa tersohor, bisa maju dan sejahtera, jhughân gara-gara bhânta. Uwa' masjid andi' yayasan, kiyaè bisa ngajhâr Qur'an, sowarana nyaman, ngara'an kakè sabâ' è masjid rèya èajhârraghi ngajhi, marè bisa andi' napa, sowarana sè nyaman, bisa dhâddhi qori'-qori'ah. Sanèka gara-gara bhânta. Maka, dhân kaulâ panjhennengngan sala sarrèna atobhât dâ' ka Allah, jâgâ tobhât ka'dinto kalabân napa? Kalabân tobhât polè. Tobhât nèka adâ' ambuna, makana sholat sunnah tobhât nèka sunnana malem. Kèng mon ta' bisa malem, sèyang ta' napa. Kapan saja waktunya kita untuk bertobat, kapan pun dan di mana pun, terserah. Sè penting atobhât dâ' ka Allah. Amaksiat amangkèn, tobhât samangkèn. Atau sanèka terros. Amaksiat, tobhât, amaksiat, tobhât, sampè' yalqallahu saliman. Sampè' orèng ka'dinto bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân selamat. Fa idza tabal abdu min dzunubihi, nèka è dâlem hadis èriwayataghi sareng Ibnu Asakir, mon bâdâ orèng sè atobhât dâ' ka Allah, pas Allah narèma tobhâddhâ orèng ka'dinto, ansallahu hafadhatahu dzunubahu wa jawarihahu wa ma'alimahu hatta yalqallahu alaihi saliman. Maka orèng mon ètarèma tobhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan membuat lupa semua malaikat yang mencatat amalnya. Dan Allah akan membuat lupa tangan, kaki, anggota tubuhnya yang dibuat untuk maksiat. Allah akan membuat lupa semua tempat yang dikerjakan di dalamnya maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orèng ka'dinto mon apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, laisa alaihi syahid, tidak ada saksi yang menyaksikan orang ini berbuat dosa di hadapan Allah. Dhâddhi, jhâ' kobâtèr panjhennengngan, mon atobhât dâ' ka Allah, ètarèma. "Ya Allah, dhân kaulâ pernah ngalakonè dhusa è tempat ka'dinto, è tempat A, tempat B, tempat C, tanang nèka bânnya' dhusana, soko bânnya' dhusana, mata bânnya' dhusana, kopèng bânnya' dhusana," maka sadhâjâ nèka èkosot sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èghântè kalabân hal-hal sè bhâghus, so ghânjhârân dâri Allah Subhanahu. Ghi malem mandhâr, malem ka'dinto termasuk malem tobhât dhâteng kaulâ panjhennengngan, ètarèma tobhât dhâteng kaulâ panjhennengngan, tor jhughân malem mandhâr tobhât ka'dinto tetep senantiasa menemani kita ila akhiril hayah. Amin ya rabbal alamin. Ngara cokop sakèyan dhâri dân kaulâ, mara mandhâr sè singkat ka'dinto bisa bhâkta manfaat, tor jhughân mara mandhâr bisa bhâkta semangat untuk dân kaulâ panjhennengngan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.